Kita di Yal Subrata Top di channel Yal Subrata. Sekarang kita masuk di teritorial palet kulkas tidak mau merapat. Go. Gini guys, coba lihat sini. Nah, karetnya deh sini deh. Karet tidak mau merapat. Kita pernah sering mengalami kayak begini. Ayo kita gampang kita kupas guys. Ini pertama. Ini kita bikin aja karetnya. Paling menggunakan sedikit doang guys. Kita pas kecil aja guys, biar nggak nyangkut.